כמובן. ליקוטי הלכות, נטילת ידיים, הלכות נטילת ידיים, הלכה ו', נאך נאכמאן, זיבן, אכט, ניין, צען, 11, ניין נאך נאכמאן נאכמאן מיומן. ראשי פרקים להלכות נטילת ידיים לסעודה, הלכה ו', על פי התורה כי מרחמם ינהגם כבר מבואר מזה, להלכה ג' כי צריך לטהר קודם לאכילה, הידיים דייקא כי כל עבודת האדם בעולם הזה היא להכללת שמאלו בימינו, כמובן בזוהר הקדוש בכמה מקומות כי כל אחיזת הסטרא אחרא היא מסטרא דשמאלא ועיקר העבודה שבשביל זה והאדם לעולם היא להחפיו להחפיו לסטרא אחרא עד שיהיה נכלל שמאל בימין וימין ושמאל הם בחינת דרי מעלה ודרי מטה בבחינת אף ידי יסדה ארץ וימיני טפחה שמים ארץ ושמים הם בחינת דרי מטה ודרי מעלה וזה בחינת גוף ונפש חומר וצורה וזה בחינת עולם הזה ועולם הבא כי הכל בבחינה אחת כי הגוף נגד הנפש היא בבחינת עולם הזה בחינת חומר בחינת דרי מטה בחינת שמאל בחינה והנפש היא בבחינת עולם הבא בחינת צורה בחינת דרי מעלה בחינת ימין והוא עיקר שיהי' נכללים יחד כל הבחינות הנ"ל שהם כל כלל העולמות העליון בתחתון ותחתון בעליון כמו שכתוב והתורה הנ"ל היינו שיהיה נכלל שמאל בימין העולם הזה והעולם הבא דרי מטה עם דרי מעלה שהיא בחינת כלליות הגוף והנפש וכו' ועל ידי האכילה מתחבר הנפש עם הגוף כי האכילה מחיה את האדם שהיא מה שהיא הנפש מחיה הגוף על ידי האכילה כי כך ברא השם יתברך ברצונו שדייקא על ידי האכילה יהיה נמשך חיות הנפש אל הגוף ויתחבר יחד שזה עיקר החיים כי כשהנפש מתפרד מהגוף חס ושלום זה היא בחינת מיתה ועל כן המצווה הראשונה נצטוה אדם הראשון בענין האכילה שלא לאכול מעץ הדעת טוב ורע כי עיקר תיקונו היה תלוי באכילה כי טוב ורע אחיזתם ימין ושמאל כידוע והשם יתברך רוצה שהאדם לא יאכל כלל אכילה ששם נכנס טוב ורע שהיא אכילת עץ הדעת כי רוצה שכל אכילתו יהיה רק מהארת הרצון שנמשך מים החכמה שמשם עיקר שורש הפרנסה והאכילה דקדושה שעל ידי זה עיקר שלימות ההתחברות והכלליות. נח נחום מיומן נח נחום מיומן נח נחום מיומן שעל ידי זה עיקר שלימות ההתחברות והכלליות של דרי מעלה ודרי מטה שהם השגת איה ומלא כמבואר בתורה הנ"ל שעל ידי זה עיקר כלליות שמאל בימין וכו' ושם שורש שתי הידיים שעל ידם נבראו שמים וארץ דרי מעלה ודרי מטה שהם בחינת הרמזים שיש בים החכמה שהם ההתבוננות שבלימוד הקדוש שאי אפשר לבאר בפה בפירוש גורמים אותו בידיים שהם בחינת רמזים ועל ידי זה דייקא נכללים יחד השגת הבן והתלמיד שהם השגת איה ומלא שהם בחינת השגת דרי מעלה ודרי מטה כי זה ידוע שהשגת האלוקות גבוה מאוד מאוד כי לית מחשבה תפיסה ביה כלל כי אם לכל חד כפי מאד משער בליבו והוא עיקר היא כלליות איה ומלא שאין נתפסים במוח ולב כי אם על ידי בחינת רמזים שהם בחינת ידיים שבים החכמה ומשם משתלשלים כל הלימודים הקדושים וכל ההתבוננות בתורה ויראה שכולם אי אפשר להבירם ברבה ושלימות כי אם על ידי רמזים שהם בחינת ידיים כי אפילו בחכמת התורה בנגלה בפשוטים גמרא פירוש רש"י תוספות אי אפשר להבין תמצית הדבר ומתיקות הפשט והחידוש כי אם על ידי שגורמים להבינם להתלמיד בידיים שהם בחינת רמזים כמו שרואים בחוש שהרב מסביר הפשט לתלמידיו בצניעות ידיו. נח נחמן נחמן יומן נח נחמן נחמן יומן נח נחמן מיומן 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 וכל שכן וכל שכן בדרכי עצות בעבודת השם שם הדבר חוסר על האדם מאוד מאוד בתכפילוס אין מספר אין מספר בכל יום ויום כמעט בכל שעה ורגע שאי אפשר לעמוד על עמדו כי אם על ידי התורה שקיבלנו מרבותינו ז"ל עיקר היא הרמוזים. יש והטוב ועל כן באמת צריכים לחפש ולבקש מאוד רבי אמיתי שכיבם רבי אמיתי רבי אמיתי שכיבם רבי אמיתי לדבר עמו פה אל פה כדי להבין הרמוזים שמרמז בידו ועד היכן נתחזק וכו' וכו' מכל שכן בהשגת אלוקית כנ"ל וכל זה נמשך על ידי דחילו דקדושה שנמשך משם מהידיים שהם הרמוזים שיש בים החכמה ששם הארת הרצון ועל כן רצה השם יתברך שלא יאכל האדם אכילת עץ הדעת טוב ורע כי על ידי הדעת אי אפשר להשיג כי על ידי הדעת אי אפשר להשיג כלליות הנ"ל ועל כן שם נאחז טוב ורע כי עיקר כל הכלליות רק על ידי הרצון שנמשך על ידי רמזים שהיא למעלה למעלה מהדעת דאדם הראשון פגם בזה על כן נגזר עליו מיתה שהיא פרי בין הגוף בין הנפש והגוף וכו' והתיקון על ידי התורה שנתן למשה רבינו עליו השלום שיקרא לכלול העולמות התחתון בעליון ועליון בתחתון וכו' בבחינת מי עלה שמים וירד וכו' וכן בכל דור ודור הרבי האמת בבחינת משה שעוסק בלימוד הקדוש הזה ויורד בדורי מעלה ודורי מטה השגת עליון עם עילוי לכל עולם יחד והוא עיקר על ידי רמזים שהם בחינת ידיים שיש בים החכמה ועל כן צריכים לטהר את ידיים דייקא קודם אכילה והטהרה על ידי המים הנמשכים מים החכמה ששם מהארת הרצון ומשם שורש הידיים שהם הרמוזים הנ"ל ואז זוכים שיהיו אכילה בקדושה שיהיה לו כח לחבר הנפש עם הגוף שהיא בחינת כלליות דורי מעלה ודורי מטה כלליות שמאלה וימינה וכו' כנ"ל ב' זה בחינת נטילת ידיים שחרית כשקמים מהשינה כי שינה אחד משישים למיתה והתעוררות לשינה היא בחינת תחיית המתים וכמו שמבחין זה והמחזיר נשמות לגורים מתים ועל כן צריכים לטהר הידיים במים הנ"ל כשקמים מהשינה שהיא בחינת מיתה שהיא בחינת פירוד בין הנפש והגוף שמשם אחיזת הסטרא אחרא כנ"ל ועל כן בשעת שינה סטרא אחרא שריא על ידו היא דייקא כנ"ל ועל כן כשקמים מהשינה נח נח ומיומן וכנ"ל ועל כן כשקמים מהשינה וחוזרת הנשמה מתחברת עם הגוף שזה בחינת כלליות והתחברות עליונים ותחתונים שזה עיקר השלימות כנ"ל על כן צריכין אז לטהר הידיים במים שנמשכים מבחינת זה הים גדול ורחב ידיים כי שם עיקר כלליות העולמות שהם בחינת שתי הידיים הנ"ל שעל ידי זה עיקר הטהרה היא הקדושה כי עיקר שלימות הקדושה היא כשנכלולים העולמות יחד בבחינות המבוארים שם שזה בחינת קדושת הידיים ימין ושמאל שנכלולים יחד כנ"ל ג' זה בחינת פורים שהיא להכניע קליפת המן ועמלק שהיא בחינת כפירת מילה ודיבור רבינו ז"ל עיקר הכפירות על ידי הקושיות על שרוצים להבין בשכל כלליות העולם הזה והעולם הבא איך הם נכלולים על ידי תורה איך הם נכלולים על ידי תורתנו ומצוותינו הקדושים שזה אי אפשר להבין בשכל אנושי בשום אופן כמובן בשיחה הקדושה הנדפסת בספר הנדפסת בספר סיפורי מעשיות מענין הדריידל מענין גלגל החוזר וכו' שעיקרו היה בבית המדרש וכו' עיין שם ועל כן היה הנס על ידי מרדכי שנתן לב להסתכל על הרמזים שמרמז לנו השם יתברך בכל עת כמו שפירש רש"י על פסוק ומה יעשה בו זה אחד משני צדיקים וכו' שמדובר מרדכי וכו' נח נחמן נח נח ומיומן נח נח ומיומן ומה יעשה בו זה אחד משני צדיקים וכו' שהם דוד ומרדכי וכו' כמו שכתוב אין אסתר מגדרת וכו' מרדכי יושב וכו' והמרמז הוא על כך ועל כן כל כוונתם להרע של אחשוורוש והמן היה לבטל עבודת בית המקדש כמו שאמרו רבותינו ז"ל וכמו שכתוב בכתבי האריז"ל כי עיקר כלליות עליון ותחתון וכו' היה בבית המקדש על ידי הקרבנות שמכפרים וכו' כמו שכתוב מהשיחה הנ"ל על כן נתקיימו והתגלו יותר בבית המקדש וכו' ד' בזה בחינת סעודת פורים ומשלוח מנות כי עכשיו אכילה בקדושה בבחינת הארת הרצון כנמשכת מהרמזים הנ"ל כי עכשיו הוא אכילה בקדושה בבחינת הארת הרצון. כי נמשכת מהרמזים הנ"ל ועל כן כל אחד שולח לחבירו מנות וסעודת פורים כדי לרמז לו על ידי זה הרמזים שיש בים החכם כי כבר מבואר והתורה נאשר עיקר שכ שכל האדם מדבר עם חבירו ביראת שמים ויאיר לו ויקבל ממנו הארת הלב שאם אהיה בבן ותלמיד שמלא כל הארץ כבוד להשם יתנו וכו' ועיקר שלימות הארץ לדעת כי על ידי הרמזים וכו' שמהם הפרנסה דקדושה של ישראל שהיא בחינת מן בחינת לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן שנאמר בו כי לא ידעו מהי בחינת תכלית הידיעה אשר לא נדע רק בדרך הרמזים יכולים לרמז לכל אחד לפי ערכו תכלית הידיעה הזו שהיא השגת משה שהיא בחינת הרבי האמת שהיא בחינת מן שהוא לדעת בזכותו שהוא יודע והוא תכלית הידיעה הזאת על ידי הרמזים וכו' וזה בחינת משלוח מנות איש לרעהו וכנ"ל ששולח כל אחד לחברו מנות שהם מיני אכילה של סעודת פורים שבהם מלובשים הרמזים הנ"ל כדי שיאיר כל אחד לחברו הדעת הקדושה הנ"ל על ידי הרמזים וכו' וכנ"ל הביא על כן כל הכנעת לפניהם מפלת עמלק היה על ידי ידיים של הרב שהיא בחינת משה שהם בחינת רמזים בבחינת והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל ודרשו רבותינו ז"ל שכל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה בחינה היינו כנ"ל שמשה עשה מלחמה עם עמלק שהם בחינת הכפירות והקישיות של המחקרים על ידי הרמת ידו דייקא שהם הרמזים הנ"ל שרמז לישראל בידיו הקדושים שיסתכלו כלפי מעלה ויזכו ויבינו ויזכרו ויבינו מרחוק כל הניסים והנפלאות והנוראות שעשה השם יתברך עמהם וכל ההתנוצצות אלוקית שכבר נתקרב לבם על ידו וכו' ולא יסתכלו כלל על הקושיות והחקירות והכפירות שרוצה להקצוף לב כי אין הזמן מספיק לצותם ועל כן סייג לחכמה שתיקה וכו' כמו שכתוב שם שכל זה בחינת רמזים הנ"ל שצריך בכל פעם הרב לשתוק רק התלמידים החפצים באמת להבין רמזים הרבה על ידי שתיקותו וצניעותו הקדושים שהם בחינת ידיים וכו' ובזה תובן הרמזים קצת בענין מה שכתוב אחר פורים קוראים קוראים פרשת פרה כי בתחילה היא פיר וכו' ואחר כך נעשה פרה וכו' כי גם קודם לזה שלמדנו מפיו הקדוש שבפורים היה עוסק בתקון חטא מחלוקת קורח באמה שהיא סוד מופלג מאוד מאוד והוא הרמז בפסוק ואם מפאת פניו ימוט ראשו ואם מפאת פניו ימוט ראשו ראשי תיבות פורים ק או קרח הוא וכו' עיין שם בשיחות והענין מובן קצת מרחוק על פי מה דאיתא בפסיקתא ריב"א בילקוט הראובני בפרשת חוקת וזה לשונו למה נאמרה פרשת פרה אחר מחלוקת קורח לפי שהכהתים הטהרו לשאת ארון ברית השם הטהרו לשאת ארון ברית השם שנאמר בכסף ישאוהו נא נאך נאך נאך. נא נאך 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 נא נאך נאך מיומן ווי אומה קורח לא די שהוציאו אותם מכלל כהונה מתנות אלא שגילח ראשו ועשה אותו סכל מיד נתקנא למשה לערער והוא לא ידע חוק פרה אדומה תהיה כפרה על ישראל עד כאן לשונו והוא פליאה מה ענין חוק פרה אדומה למחלוקת קורח אך על פי דברי אדוננו מורינו ורבינו ז"ל הנ"ל רמז לנו שיש להם קשר כי בפורים תיקון מחלוקת קורח ומפורים נעשה בחינת פרה אדומה נמצא שביאר לנו שפרה אדומה היא תיקון מחלוקת קורח והוא ענין פסיקתא הנ"ל ז אך סוד הענין בוודאי אי אפשר להבין כי הוא סוד פרה אדומה שהיא חוק נעלם וסתום מאוד נעלם וסתום מאוד שעל כן נאמר למדתי חכמים והוא רחוק ממני אך אף על פי כן כל מה שאפשר למצוא איזה רמזים בזה מחויבים אנו לחקור ולמצוא כי גם בכל הספרים הקדושים מבאר לנו זה הסוד של פרה ואף על פי כן גילו לנו כמה רמזים מהסוד הנעלם הזה כי כבר מבואר שעיקר התיקון שבשבילו נברא האדם הוא בהכללת שמאלו בימינו וכו' כנ"ל זה היה כל פגם קורח כמו שכתוב בתיקונים. זוהר הקדוש דקורח בא אל החלפה שמאלה וימינה וכו' כי קורח היה לוי שהוא בחינת שמאל בקדושה כידוע אבל משם כל אחיזת השתלשלות הדינים הקשים וכל עבודתו היה להמתיקם על ידי שיהיה נכלל במשה ואהרן שמסרו שמסרו להלויים לישא את המשכן ובפרט קורח שהיה מנושאי הארון שהיה צריך להמשיך עליו קדושת התורה שבארון ועיקר הקדושה שהיה צריך לבטל דעתו והחכמה שלו נגד משה כי זה עיקר החכמה לבטל דעתם לגמרי בפרט נגד רבי אמיתי כזה שהוא משה רבינו עליו השלום וקורח פגום בזה ועוד וסמך על דעתו וחלק על משה ועל ידי זה הקפיץ מים ימין עד שיתגברו תוקף הדינים עליו ונפל לשאול תחתיות רחמנא ליצלן ועל כן היה הפגם מה שאמר שעשה אותו סכל במה שגילח שערו והוא רצה להיות חכם והיה כל פגמו כנ"ל ועל כן פגם במה שקרא תגר על שגילח שערו כי השערות הן מותרי מוחין ובקדושה הן גבוהים מאוד כי על ידם עיקר ההתבוננות שמאיר הרבי האמיתי לתלמידיו וכו' אבל כשמתעבים יותר בפרט כשיש פגמים חס ושלום אז נחוזים בהם הדינים וצריכים לגלחם וכמו שכתוב בזה בסימן ס"ט והתורה של איסור גזילה ועיין שם מה שכתוב שם כתוב לב חכם לימינו ולב כסיל לשמאלו וכו' עיין שם וזה בחינת מצות תגלחת השערות של המצורע שבא על ידי מחלוקת על ידי שסיפר לשון הרע שזה בחינת חטא קין שזה בחינת חטא חטא קורח שנאמר בפסוק ומפאת פניו ימרק ראשו וכו' ועל כן היו הלוים צריכים תגלחת המצורעים עצמם וכמו שפירש רש"י שם כי הם מסיבתא דשמאל כנ"ל ששם נחוזים הדינים בעיקר בהשערות וכנ"ל אבל כל זה אי אפשר להבין כי כלליות שמאלה וימינה אי אפשר לייצג בשלימות ועל כן סייג בחכמה שתיקה שהיא בעצמה הרמוזים הנ"ל שיש בים החכמה כי יש כמה דברים שאין מבינים אותם רק על ידי בחינת שתיקה שהיא בחינת רמוזים שהיא בחינת הארת הרצון. נח נחמו נחמו מאומן ועיקר ההתבוננות שמבינים על ידי התגלות תורתו של הרבי האמת היא מה שמבינים ממנו כל אחד ואחד לפי דרגה שעד כאן דחין שבת ואי אפשר להבין יותר כמו שכתוב שם בביאור בענין המקיפים וכו' שבשביל זה צריך לשתוק כדי שלא יכנס בקושיות ותירוצים שהם למעלה מהזמן וכו'. נח נחמו נחמו מאומן נח נחמו מאומן נח נחמו נחמו מאומן נמצא שעיקר מה שמדבר הרב עם כל אחד ואחד ומאיר בו דעת יצילו מעוון וכו' הוא עיקר היא מה שמבואר לו שיובן מרוחק שש חכמות אמיתיות והשגות נפלאות בתורה כדי שיתחזק אמונתו עד שיוכל לבוא לבחינת ביטול אל האין סוף בחינת הארת הרצון הארת הרצון אבל תיכף כשרוצה להבין ולהחזיק בדעתו הוא פוגם בזה וצריך לברוח מזה מאוד בחינת במפלא ממך אל תדרוש וכו' וכל זה הוא ענין מה שכתוב על ידי מורנו ורבינו ז"ל הפסוק כי היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים וכו' לענין סוד העברי שיש בזה חכמה שיכולים לגלותו ואף על פי ואף על פי כן לא ידעו הסוד רק יבינו שהסוד אצלנו וכו' עיין שם כמו כן היא בין ישראל לעצמם בין הרב והתלמידים ושאר העולם שהם מגלים חכמות ועצות עמוקות וגבוהות מאוד מאוד ואף על פי כן הסוד נשאר אצלם רק שעל ידי ההתגלות שלהם הם מסבירים לעולם שנשאר הסוד אצלם וזה בחינת פרה אדומה שמעשה בחיץ והוא חוק סוסים ונעלם. ויותר מכל המצוות כי והכוונה שהיו בבית המקדש על ידי זה נכללו העולמות בבחינת עליונים למטה ותחתונים למעלה כמו שכתוב בענין הגלגל וכו' בענין הדריידל שזה עיקר התיקון ואף על פי שגם סוד זה אי אפשר להשיג עם כל זה מאחר שהיו עבודת הקרבנות בבית המקדש יכולים לדבר בזה כי בבית המקדש היה כל התורה וכל ההשגות וכו' אבל פרה מעשה בחוץ ממש והיא חיקוי נפלא מאוד רק כל העבודה. פסול היה על ידי ששחט אותו נגד פתח אוהל מועד ששחטו בחוץ ויסתכל נגד בית קדשי קדשים זה בחינת בעיני העמים הנ"ל שהמשיך אז קדושה זאת לדעת שצריכים מבחוץ להסתכל לפנים על הבית המקדש שהוא בחינת התורה שעמדה שם שהיא בחינת הרבי האמיתי שיצא עשו אמיתי בחינת משה בחינת הבית המקדש כי הבית המקדש כי כל מי שיש בדעה כאילו נבנה בית המקדש בימיו וצריך להסתכל לשם אבל הוא עיקר צריכים לידע שרחוקים מאוד מאוד מזה הדעת יוצא לכנוס בזה שיצא חס ושלום להבין הקדושות שנעלמו ממנו כל אחד לפי דרגה כי על זה נאמר אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני ועל כן הפרה מטהרת מטומאת מת מטומאת מת שגרם אדם הראשון על ידי שאכל מעץ הדעת טוב ורע. נח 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 מיומן שעיקר הפגם היה דאסתכל במה דלא הוה ליה רשות שרצה לדעת טוב ורע שאין נמשכים מימין ושמאל אלא על פי דעת ושכל כל שרשם ואיך הם נכללים יחד וכו' וכנ"ל ועל ועל ידי זה נגזר מיתה שהיא פרק נ"ל ועל כן על ידי הפרה ששחט נגד פתח אוהל. ועל כן על ידי הפרה ששחט נגד פתח אוהל מועד שזה בחינת בחינת הנ"ל שמסתכל רק מרחוק על הדעת הקדוש וממשיך ממנו קדושה לדעתו להבין שיש סוד וחכמה עמוקה אבל כי רחוק ממנו כנ"ל על ידי זה מצטערין ומתקנים פגם טומאת מת שנמשך מאדם הראשון שפגם בזה כנ"ל וכל זה הוא תיקון חטא קורח שפגם בזה כנ"ל וכל זה עוסקין ומתקן בפורים כנ"ל כי המן הפיל פור הוא הגורל ורצה לפגום בהגורל של יום הכיפורים שנתן הכהן על שני השעירים אחד לה' ואחד לעזאזל שהוא סוד פרה אדומה שמעשיה בחוץ כמובא והשני שעירים הם בחינת שערות הנ"ל בחינת הן עשו אחי איש שעיר שהיה מלא שערות וכו'. נח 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 מאומן. נח נח מאומן. נח נח מאומן. אבל בעשרות בעצמם שהם בחינת שני השעירים יש שתי בחינות כנ"ל בחינת לב חכם לימינו וכו' כנ"ל ואי אפשר לעשות זאת כן צריכים להציל גורל להציל גורל איזה להשם וכו' והמן כפר בזה ואמר שהוא ימשיך הגורל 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 בכשפיו כרצונו להתגבר על מרדכי וכל ישראל חס ושלום השם יתברך ברחמיו הקפידו עד שטרו אותו ויעזרו וכו' על ידי זה ונעשה פורים שהוא על שם הפור עד שנעשה מזה בחינת פרה אדומה שמעשיה בחוץ ומסתכלים לפנים וכו' שהיא עיקר בחינת אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני שעל ידי זה עיקר התיקון וכנ"ל ח' ועל כן קורין אחר כך תיכף פרשת החודש שהיא סוד קידוש החודש קידוש החודש שהיא סוד העיבור כי כל זה היא בחינת סוד העיבור בחינת כי היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים לעיני העמים דייקא וכנ"ל. עיין שם בתורה כדרבי שמעון הנ"ל בסימן ס"א ותבין כי עיקר סוד העיבור שהוא סוד קידוש החודש קידוש החודש שנתקשה בו משה הוא דתקן גומזי לבנה עד שיהיה אור הלבנה כי אור החמה שהיא בחינת כלליות אספקלריא שאינה מאירה שהיא בחינת הלבנה בבחינת אספקלריא המאירה שהיא בחינת החמה שהיא בחינת כלליות השגת דברים מטה שהיא מלא כל הארץ כבודו והשגת דברים מעלה שהיא בחינת א' בחינה כמבואר שם והתורה כמרחם הנ"ל שכל זה אי אפשר לכלול בשלימות כי אם על ידי בחינת השתיקה בחינת רמזים בחינת הארת סרוטה בחינת שזה עיקר התיקון לכל הנ"ל וכל זה עוסקין קודם פסח שאז עיקר התחלת התקרבות ישראל לאביהם שבשמים על ידי משה רבינו שמאיר הדעת בכל ישראל וכו' שעיקר התיקון על ידי זה כנ"ל ועיין מזה. ועיין מזה עיקר במקום אחר בהלכות פטר חמור נמצא בהלכות פסח. הלכה ט' ששם מבואר ענין פסח ומצה ואיסור חמץ על פי התורה כי מרחמנא מנ"ל אך כאן נתווספו דברים רבים על ענין האב פשטות ועדיין הסוד כמוס ונעלם מאיתנו רק שלא מרוחה וכו' ויורה לקיים מדין ט' הוא עיקר לאיבוד שיעורים איך שיהי' צריך ליזהר על כל פנים החכם שלא יהיה חכם בעיני עצמו כי החכמות של העולם מזיקים מאוד לכל אחד ואחד כמו שכתוב בניני מורנו ורבינו ז"ל החכמות מפילין את האדם וכמו שכתוב ראית איש חכם בעיניו תקוה לכסיל ממנו ובפרט כשבא על ידי חכמה שלא לידי מחלוקת חס ושלום וכל שכן כשחולק על ידי זה על כשרים ממנו וכו' ויש יאמרו בפה מלא אמת שהוא ירא השם וכשר ממנו אבל אף על פי כן אינו מתנהג כראוי לפי דעתו שנדמה לו שהוא חכם בעיניו. כמצוי זה הרבה בכמה בחינות וזה מזיק לכל אחד יותר מכל העוונות כי מחלוקת ושנאת כי מחלוקת ושנאת חינם כי מחלוקת ושנאת חינם קשה מהכל ועל ידי זה. כי מחלוקת ושנאת חינם קשה מהכל ועל ידי זה נחרב הבית המקדש כמו שאמרו רבותינו ז"ל ועדיין השטן מרקד יעקב בנין בית המקדש על ידי זה על ידי ריבוי המחלוקת והקול והקטגור והקטגוריה בכל העולם בפרט בין החכמים והכשרים וכו' כי כל זמן שאדם שומר עצמו מכל מיני מחלוקת על האמת ומבטל דעתו נגד דעת התורה והצדיקים האמיתיים יש לו תקוה לעולם יהיה איך שיהיה כי גדול השם ואין יורדין כלל וכו' כנשמ שיחה קדושה זאת בספר חיי מוהר"ן ומובן שם שעיקר התקוה והתיקון על ידי שמאמינים בגדולת השם ותורתו וצדיקיו ושאין יורדין כלל וכו'. נח נחל מאומן. נח נחל מאומן. ומובן שם שעיקר התקוה והתיקון על ידי שמאמינים בגדולת השם ותורתו וצדיקיו שאין יורדין כלל וכו' הלכות נשיאת הפת י' על פי התורה כי מרחמם ינהגם הנ"ל וזה בחינת פסיעת הפת שיש בו כמה דינים בענין הביצוע ורבותינו ז"ל חקרו ודרשו ופלפלו הרבה בענין הביצוע כמו שכתוב בגמרא מהיכן כשרות המוציא בחינה שמובן שיש בזה סודות עמוקים כמו שכתוב בזה בהיל בהלכות הקודמים הלכות פסיעת הפת הלכה ג' והלכה ה' כי כל תיקון פסיעת הפת שדקדקו בו רבותינו ז"ל כל כך הוא שצריכים לראות לפסוע הפת בברכה באופן שיזכה בשעת האכילה להארת הרצון הנ"ל המבואר בתורה הנ"ל כי מבואר שם שעל ידי כללות בן ותלמיד על ידי זה זוכים בשעת האכילה להארת הרצון המופלא וכו' כי המלכות שהיא בחינת יראה מקבלת הפרנסה מהידיים שיש בים החכמה שהם בחינת המזון וכו' ששם מאירין המקיפין שהם בחינת מה בחינת מה בחינת מה בחינת שתיקה וכו' וזה בחינת אין משיחה מסירה וכו' עיין שם כל זה היטב יראה וזה בחינת מה שכתוב בשולחן ערוך שצריך להניח עשר אצבעות על הפת בשעת הפסיעה וכו' להורות שהלחם שאוכל נמשך מהידיים הנ"ל שיש בים החכמה כנ"ל שעל ידי זה קדושתו וכו' שעיקרו הוא לזכות אז להארת הרצון שנמשך על ידי הידיים שהם הרמוזים וכו' כנ"ל י"ב וזה בחינת מהיכן כשרות המוציא מהיכן דקורים דקורים מהיכן דקורים בישילו כי אכילת ישראל צריכה צריכה להיות בקדושה גדולה ועיקר האכילה הזאת המשביע את האדם היא הלחם ועל כן יש בו עשרה מצוות כמו שכתוב בטור ושולחן ערוך כי צריכים לברר התבואה והלחם בכמה בירורים וזה בחינת כל הטרחות והיגיעות שטורחים בהתבואה עד שנעשה לחם שהם החרישה והזריעה והקצירה והביעורים ממוץ ותבן ואחר כך לטחנו ולנפותו ולנקותו מסובין ומסין וכו' וכל זה נמשך מחטא האדם הראשון שחטאו היה באכילה שאכל מעץ הדעת טוב ורע שאז נגזר עליו בזיעת אפיך תאכל לחם וכו' שהם כל המלאכות והיגיעות הנ"ל עד שנעשה לחם והכל בשביל בירורים לברר הרע והפסולת ולברר הטוב ועל כן באמת עיקר הבירור ברוחניות נעשה על ידי ישראל על ידי 20 מצוות הנוהגות בפת כנ"ל. נח נחל נחל מאומן. נח נחל נחל מאומן. כל אלו הברורים לברר הטוב מהרע האוכל מהפסולת לנקות התבואה ממוץ ותבן שהם בחינת הקליפות הקודמין לפרי הכולל היא לברר האמונה הקדושה שפגם בה אדם הראשון שהיא על ידי שדוחין ומבוארין מהמוח הקישור שיש בלב כל אחד שמהם נמשכין כל מיני כפירות שהם בחינת הקליפות בחינת מוץ ותבן החוטין על החיטה כמובא בתיקוני זוהר ובזוהר הקדוש לענין בירור הלכה שהיא בחינת לברר החיטה ממוץ ותבן כי הכל אחד כי על ידי האכילה נמשך חיות להאדם ועיקר החיות היא הדעת והחכמה כמו שכתוב החכמה לחיה ועל כן המאכל בשלש בפרט ללחם שהוא עיקר גבוה מאוד כי מושרש בו כח דחיות שהיא בחינת חכמה להחיות את האדם מלקשר נפשו בגופו אבל מחטא אדם הראשון יש סביב הלחם פסולת הרבה שהם מוץ ותבן וכו' שהם בחינת הקישות שהם בלבול הדעת שהם מסבבין את המוח עד שאין יכול להבין ההלכה על בוריה שהם דיני התורה הקדושה שבשביל זה צריכים להתייגע מאוד לברר ההלכה מהקישות שהם בחינת מוץ ותבן כמו שכתוב בתיקוני זוהר כנ"ל להיות צריך לברר הלחם מהקישות להפסילו שעושים לבלבל את האמונה הקדושה שזהו עיקר כי עיקר תיקון האכילה היא על ידי אמונה כמו שכתוב במקום אחר כי עיקר קיום הדת ושלימותו היא על ידי האמונה כמבואר בדבריו ז"ל כמה פעמים. נח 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 מיומן נח נח מיומן נח נח מיומן נח נח מיומן זה ביחד בחינת הארץ הרצוא בחינת שתיקה הנ"ל שזוכה משעת האכילה כל אחד כפי מה שזוכה לקבל מרבו המצרי הארץ באמת עם כנ"ל כי הארץ הרצוא עיקרו על ידי שלימות האמונה שזוכים על ידי שמאיר בו רבו בדעתו הנפלא. כי מלא כל הארץ כבודו וכו' כמובן שם ביאור התורה הנ"ל והשיחה הקדושה שתהיה באמונה אחר כך הם בספר סיפורי מעשיות עיין שם ועל כן כשבאין לאכול את הלחם שנעשה מהתבואה שכבר נתבררו בכמה בירורים ממוץ ותבן הסביבין המסביב בחינת שהם בחינת הקישות והבירורים וכו' כנ"ל שכל זה נמשך מהדעת הקדוש של רב שהיא בחינת משה שמאיר הדעת הקדוש בכל אחד לדעת כי השם הוא האלוקים וכו' אבל תכלית שלימות הדעת היא השתיקה בחינת סייג מחכמה שתיקה שבחינת הארץ הרצוא כנ"ל ועל כן כשרוצים לאכול כשרוצים לאכול הלחם שעיקר המשכת החיות היא החכמה והיא הדעת שצריכים להמשיך על ידי הלחם הזה על כן כל הצריכים שיאכלנו בברכה בקדושה ובטהרה ביום שיזכה על ידי אכילת הלחם הזה הארץ הרצוא שהיא עיקר תיקון ושלימות הדעת שנתברר עד הנה על ידי כל העבודה שעשו מהתבואה עד שנעשה לחם כנ"ל נח נח מיומן ועל כן הזהירו רבותינו ז"ל לדקדק מאוד בעת פסיעה בפסיעה איך לפסוע ביום שיפסעו וישברו הלחם עד שיאכלו יותר בקדושה שיזכה לקבל הארץ הרצוא בשעת האכילה וזה וזה מהיכן קשו המוציא מאחד העיקרים בשאילה שהיא מקום ששאלה בו האש יותר כי האש היא בחינת יראה כמו שכתוב במקום אחר כי עיקר תיקון כל הנ"ל היא על ידי היראה כמו שכתוב שם ביאור התורה הנ"ל כמו שכתוב בתורה רצועה אותיות וכו' ששייך לזה שעיקר תיקון האכילה על ידי היראה ועל ידי זה ממשיכין הארץ הרצוא משעת האכילה. כי היראה בחינת צמצום היינו בחינת שתיקה הנ"ל שכשמגלין הדעת לחבירו ותלמידיו ומבטלין ותלמידיו מבטלין המוחין כמה קישות וכפירות אבל עדיין רוצים המוחין הרצוא ופתוחין להבין עוד ועוד אז צריכין לעשות סייג לדבריו שהיא השתיקה איז מרמז לו הפוקד בו כי אסור לך לחקור יותר לפי בחינתך כי במופלא ממך אל תירש וכו' כמובן כל זה ביאור התורה הנ"ל בענין הקישות והתירוצים וכו' שמבואר שם שכל מה שמכניסין איזה מקיף תיכף נכנס מקיף אחר וכו' עיין שם היטב. זה הסייג והצמצום שממשיכין שהיא השתיקה זה נמשך על ידי היראה שהיא בחינת צמצום כי הוא עיקר ימשיך עליו יראה עד שיהיה לו יראה בפחד ופחד ובישול לחקור בדעתו מרגיש ממש שאין לו רשות כי אפילו הצדיק הגדול בעצמו בבחינת משה מצמצם מוחין מחמת יראה ואינו מביט ואינו מביט בהשגת אלוקותו למעלה ממדרגתו שעומד בו עתה שזה בחינת ויסתר פנים משה ויסתר משה פניו כי ירא מיביט אל האלוקים וכו' ועל כן צריכים לנסוע. המוציא מאחד הקרים בשירה שהיא מקום ששלה בו אש יוסף שהיא בחינת יראה ובחינת שמחה כנ"ל שכל עיקר גמר תיקון הלחם שיהיה ראוי לאכילת האדם היא על ידי זה על ידי שנהפך באש על ידי זה נעשה לחם מזון להחיות את האדם כי עיקר החיות שבלחם שהיא החכמה ורש"י מחאי כנ"ל עיקר שלימותו היא על ידי הצמצום הנ"ל שהיא בחינת שתיקה כנ"ל שהיא בחינת יראה בחינת אש ועל כן כל גמר תיקון הלחם היא על ידי האש ועל כן במקום ששלה בו האש יוסף שהוא היכל דקרים בישילו שם צריכים למצוא הלחם כדי לזכות באכילה הזאת והיא הארת הרצון שזה הוא עיקר שנמשך על ידי בחינת השתיקה שנמשך מבחינת צמצום הנ"ל שהיא בחינת אש שבחינת יראה כנ"ל. ווען איך דארף נאכאמאל יאמאן. ווען איך מאך נאכאמאל יאמאן. ווען איך מאך נאכאמאל יאמאן. י"ג ווען איך מאך נאכאמאל יאמאן. ניין איך נאך מער יאמאן. ניין איך נאך מער יאמאן כי בתחילה כשלחם שלם אי אפשר לאכלו כך עד שבוצעין ופורסין ושוברין שבוצעין ופורסין ושוברין אותו לחתיכות ואחר כך מעשין אותו וזה מחיה את האדם וכל זה הוא בירור ההלכה שהיא בירור הדעת שאחר שמבררין כל הפסולת שהם הקש והתבן ומכינה מההלכה עדיין צריכים ללמוד את ההלכה להבינו היטב על מכונו להכניסו בלב כי התירוץ לשון שבירה כאן מובא היינו שהתירוצים על הקושיות הם בחינת שבירה שמשברים ומבטלים את הקושיות עד שיורין ההלכה על בוריו ומחלקים ופוסקים את ההלכה לכמה וכמה חלקים ופסקי דינים וכו' שאז עיקר שלימות בירור ההלכה וכן היא בעיקר הדעת הפנימי להשיג ולידע את השם יתברך כל זה היא בחינת עשיית הלחם ושבירתו שיהיה ראוי לאכילה על כן צריכים לדקדק מאוד בענין הביצוע שתכלול ברכה עם הפת. שהביצוע תהיה רק בבחינת הברכה שהיא האמונה. שהיא האמונה הקדושה בפשיטות שמאמינים שהשם יתברך ברא את הלחם ועל כן אנו מברכים אותו יתברך על זה דהיינו שלא יכנוס שלא לכנוס עוד בקושיות וחקירות כלל שזה היה כל חטא אדם הראשון מאכילת עץ הדעת תסתכל במה דלא הוה לידע שהוא וכו' כנ"ל כי עתה צריכים לתקן זאת על ידי אכילת ישראל בברכה ועל כן צריכים למצוא במקום ששלה בו האש ביותר שהיא בחינת יראה כי עיקר צמצום הדעת היא על ידי היראה שעל ידי זה נמשך הסייג והמחיצה הנ"ל שהיא השתיקה שעל ידי זה זוכה להארת הרצון הנמשך בשעת האכילה על ידי הידיים שיש בהם החכמה שמשם כל הפרנסה כי הכל תלוי זה בזה כמובן בתורה הנ"ל י"א ועל כן צריכים לדקדק ולברך על השלם שהוא חשוב ביותר כי עיקר השלימות על ידי היראה כמובן בדבריו ז"ל מאמר הזוהר הקדוש כי בסד אשתכח יראה תשכח תשכח שלימותא תשכח תשכח שלימותא כמו שכתוב כי אין מחסור ליראה להפך צריכים לאכול בקדושה ביותר שיהיה נמשך שביע בבחינת צדיק אוכל לשובע נפשו אוכל לשובע נפשו היפך הרשעים שנאמר בהם ובטן רשעים ובטן רשעים תחסר ועיקר השביעה היא על ידי הארת הרצון הנ"ל בחינת פותח את שדך ומשביע לכל חי רצון ועיקר הארת הרצון נמשך על ידי היראה על ידי היראה כנ"ל ועל כן צריכים לברך על השלם שהוא בבחינת יראה ששם עיקר החשיבות כמו שכתוב בסימן ה' בתורה בחצוצרות שעיקר חשיבות היא היראה בחינת יראת השם יותר וכו' ט"ו וכל זה היא בחינת פסח עיין בהלכות פתח המאור הלכה ד' שם מבואר כמה דברים מענין מצה ואיסור חמץ וכו' ועל פי התורה הנ"ל ועל פי דברינו הנ"ל יתבאר עוד וחזרו יתבאר מן הכלל כי עיקר שלימות האדם שנברא בשבילו הוא שיחיה בדורו ומעלה עם דורו מעלה וכו' כמבואר לעיל מזה שזה הענין בשלימות נעשה רק על ידי צדיק הדור הגדול ומעלה מאוד שיודע להיות בדור מעלה ובדור מטה בבחינת כי כל השמים והארץ וכו' ולחברם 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 ולכל העולם יחד וכו' כמבואר במקומו בתורה הנ"ל וכל אחד ואחד לפי קריבו להיות צדיק המקבל על עצמו הארה זו שעל ידי זה כל תיקונו לנצח שעל ידי זה. כל תיקונים לנצח, כי על ידי יאורה הזאת לא יפול ולא ישחק לעולם לפנים יעבור למו, כי כל זמן שמקרב עצמו לצדיק אז הצדיק עושה חסד גדול ומודיעו בכל פעם, אנשים איתו ויצא בחילוק מלאכות כבודו, מקיץ ומעוררו, מקיץ ומעוררו, ומעורר אותו בכל פעם שלא יתייאש בשום אופן בעולם, בבחינת קיצור רב שכנות וכו' משכות שם, חוץ מבחינת פסח שיבינו הראשון שעושה על ידי משה רבינו שהיא כבחינת הרבי אמיתי. הנ"ל שיכול להאיר ברנה מעלה וברנה מטה, לקשר בין לכולם יחד כמו שכתוב שם, וכן עתה בגלות המזה, כותב כסדר וכל בסדר ידיס נפשנו, שמקווים ועוסקים להמשיך גאולנו בכל יום, בבחינת כל נפש גאולה, בבחינת הכל היא בכוח צדיק אמת, ואלה שהם בבחינת משה, שיהיה הגואל הראשון ויהיה הגואל האחרון, בבחינת מה שהיה שיהיה, כי גם עתה בגלות אמוני, כי פשטיסו, כי פשטיסה בכל דברי, מאיר בוני על ידי צדיק אמת, כאנשים אמוני ועם כל אחד ואחד בפרוץ, איך שיהיה בבחינת כנ"ל, יתזעם על סמל עם פסח ומצה גאולה.